Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Бәләкәй классларда уҡып йөрөгән чағында беҙгә уҡытыусы әйтәлер ине, бер 10 йыл һуғышмай торһаҡ, беҙ нығыйбыҙ, бер илне дә кертмәйәсәкбеҙ тигән ине. Шунан Москвала, Германиянан килеп, Москвала договор төҙөп киттеләр. 10 йыл һуғышмаҫҡа. Ялған договор. Шунан нығысаҡ тигән һүҙе колхозлар ойошҡан сағы, колхозниклар көндөҙ колхозда эшләйләр, кис менә үҙ үҙ донъясын көтә. Кем ниндәй һөнәр белә, баҙарға сығарып сатарҙай нәрсә әҙерләй. Һуғыш ваҡытында бик ауыр үткәрҙе ауыл халҡы. Мин үҙем 17 йәшемдә повестка алдым. Миңә апрелдә 18-гә сығалыр инем. 17 йәшемдә китеп, Тоцкий лагерында минометчик өйрәндем. Шунан августта һуғышҡа киттек. Первый украинский һуғышҡа эләктем. Анан ниҙә шул бер ҡәҙәр йөрөгәннән һуң ранен булдым да, тағы бер ай яланда полевой госпитальдә лечить иткәннән һуң Днепрны үткәннәр ине. Днепрны сыҡтыҡ, Житомир направлениесенән бер заман костер ҡаршыһында ултыралыр инем. Бер абзый: «Мин минометчик, мин минометчик, товарищ лейтенант». Мин боролдом да: «А вам минометчик, минометчик надо», — тинем. «Әйҙә», — тип алып китте лә, шунан мин бер ҡыш минометчик булып һуғыштым. Атлар керә алмағанда, снарядларын алып керә алмағанда, ике кешегә ике снаряд тығып, алға барған һайын шундай хәл булалыр. Үҙебеҙ күтәреп барабыҙ минометны. Андан һуғыш пехотала кеше әҙәйгәстен бер йылдан һуң мин штабта связной булып йөрөй йөрөйөм минометный ротадан. Был так йөрөй тип, нишләптер пехотаны пополнять мине алып ебәрҙеләр бүтәндәрен дә. Мин бында яңы кешейем. Наступлениеға барҙыҡ. Киттек. Командир роты алдан бара. Апрель айы сөргән ер. Шул эскерт урынына килеп яттым, бүтәндәр ҙә килеп ятты. Командир роты боролоп киләлер ине, мин алдан килеп ятҡан инем, мине атар микән тип яталыр инем. Беҙгә таба килмәне. Алға ҡарасам, йыраҡтан беҙгә теҙелеп танклар килә икән. Фронт алға барған һайын беҙ ҙә күсенәбеҙ, һаман уҡып йөрөйбөҙ. Шул ваҡытта берәү замполит сығып беҙгә һуғыш туҡтаған тине. Һөйөндөрҙө 2 май көнө. Шунан немецлар Германияға кертмәҫкә өсөнгә бында перемирие яһайыҡ. Һуғышты туҡтатайыҡ, килешәйек, һуғышмайыҡ тигәндәр. Йыл башта кочегар уҡыным, буш сағымда Сымаҙыға барып. 2 йыл котельный яңы салғандар, таш күмер белән 2 йыл кочегар булып эшләнем мына шул контор янындағы. Армияда хеҙмәт итеүҙән ҡурҡмағыҙ, барығыҙ, армия уҡытыусы. Хоҙайым күрһәтмәһен һуғышны. Һуғышта булған кеше генә белә. Ул һуғышта булмаған, шуңа күрә оҙаҡ йәшәй тип уйлайларҙыр. 30 йылда булып ҡараһындар мына. Һуғыш булмаһын берүк. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.